Nuestro hogar hoy será un refugio donde el sol brillará con ternura y comprensión, alegría, fe y amor. Toda vida comienza pequeña. Una célula vive porque se protege, porque se cuida por dentro. Y así también en casa. Los padres cuidan, los niños aprenden. Y desde pequeños se les enseña a creer. Una célula sola resiste, pero unida a otra se vuelve tejido. Y el tejido se vuelve cuerpo. Cuando hogares se unen, nace una comunidad viva. Se cuidan, se enseñan, se sostienen. Y así se forma una iglesia sólida. Un solo cuerpo, con un mismo propósito. Familia 2026. Nuestro hogar hoy será un refugio donde el sol brillará con ternura y comprensión, alegría, fe y amor. La presencia de Dios reinará. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Ya decidimos darle todo a nuestro Dios. Nuestra esperanza es Jehová, Dios de Jacob. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Nuestro hogar hoy será un refugio donde el sol brillará con ternura y comprensión, alegría, fe y amor. La presencia de Dios reinará. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Ya decidimos darle todo a nuestro Dios. Nuestra esperanza es Jehová, Dios de Jacob. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Ya decidimos darle todo a nuestro Dios. Nuestra esperanza es Jehová, Dios de Jacob. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Ya decidimos darle todo a nuestro Dios. Nuestra esperanza es Jehová, Dios de Jacob. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Ya decidimos darle todo a nuestro Dios. Nuestra esperanza es Jehová, Dios de Jacob. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Tú habitas aquí en medio de esta alabanza. Tu presencia adoro hoy. Tú recibe el honor. Tú me llenas aquí de aliento y fortaleza. Tu presencia adoro hoy. Tú recibe el poder, mi Señor. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Dios está aquí. Dios está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, Él está aquí. Dios está aquí, Él está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Le puedes sentir en En aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Dios está aquí. Dios está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, Él está aquí. Dios está aquí, Él está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Su espíritu está en mí, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Su espíritu está en mí, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, mudándome, cambiando hoy mi ser. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, mudándome, cambiando hoy mi ser. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, mudándome, cambiando hoy mi ser. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, mudándome, cambiando hoy mi ser. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Gloria a Pon Dios, en mí gloria al tu Señor, aleluya. corazón. Alabansa na bo nòmber, o Dios. O Tata Selestial, danki nos ta yama bo, Señor, p'e anochi aki, Señor. Danki, o Dios di gloria, Jehová, ku nos por a trese nos klamonnan dilanti bo presensia. Danki, o Dios di gloria, Jehová, aleluya. O alabansa na bo nòmber, Señor, aleluya. Awe nochi laga nos ban klama dilanti Dios su presensia, aleluya. Kada un ku ta skucha nos awe nochi, aleluya. Laga nos klama awe nochi, aleluya. Den klamor pa alabansa na su nòmber, aleluya. O Tata, bo ta santu, nos ta sigui dilanti bo presensia den anochi aki, Señor. Tata, dunando bo gloria, dunando bo honra, dunando bo alabansa i adoracion, dunando bo reconocimiento, Jehová, aleluya. O Tata, yamando bo danki, Señor. Danki, Padre Santu, Señor, pa kada un ku a klama awe nochi, Señor. Kada petishon personal, Señor Dios de gloria. O Tata, bo a primintí, Señor, ku bo oido ta atento, Padre Santu, Señor. O ta invoká, Señor Dios de gloria, Jehová, aleluya. Ora nos klama, Señor Dios de gloria, Jehová, aleluya. O Tata Santu, awe nochi, risibí kada klamor dilanti bo trono awe nochi, aleluya. I obra, Padre Santu, Señor. Abo konosé, Señor Dios de gloria, Jehová, kada situashon, o Dios de gloria. O Tata Santu, bai obrando, bai glorifiká, Padre, aleluya. O Tata, den nòmber di Hesus, aleluya. O Santo Dios de gloria, esnan ku ta enfermo, abo sana, Señor Dios de gloria, Jehová, aleluya. O Tata Santu, Señor, esunnan ku falta di fortalesa, Señor, awe nochi abo fortalesé. Duna ánimonan nobo, Señor Dios de gloria, Jehová, aleluya. O Tata Santu, Señor, abo supla nan nesesidat, o Dios de gloria, ku ta nesesidat di un trabou, o Dios de gloria, Jehová, aleluya. Abo supla, Padre Santu, aleluya. O Tata, pasobra bo a primintí, o Dios de gloria, ku abo ta prove pa bo pueblo, pa bo yunan, Señor. O Tata Santu, Señor, i ku tur lokual ku nos pidi, Señor, konfiando, keriendo den bo, Jehová, i abo ta hasié, abo ta obra, Jehová, aleluya. O Tata Selestial, danki, Señor, danki, o Dios de gloria, ku bo oido ta atento, o Dios mio, na nos klamornan, Señor. O Tata, den nòmber di Hesus, aleluya. O presioso i maravioso bo ta, mi Señor. Gloria a Dios, aleluya. Oh, maravioso bo ta mi Señor, aleluya. I awe nochi la nos ban klama pa sanidat pa nos ruman Mercedes i hermano Robbie, aleluya. Oh, Tata Celestial, Dios de gloria, Jehová, nos ta kontinuá dilanti bo presensia awe nochi, Señor. Oh, Tata, presentando bo, Dios de gloria, nos hermana Mercedes, nos hermano Robbie, Señor, ku ta malu, Padre Santo, Señor. Oh Tata, nos ta uni nos fe awe nochi, Señor, pa clama, Padre Santo, aleluya, pa bo intervencion. Oh Dios mío, Jehová. Oh Tata, den nomber di Jesús, pa primintí pa medio di bo yaganan, Señor, nos ta ricibí sanidad y nos ta reclama sanidad, Padre Santo. Oh Dios de gloria, no ta importa e enfermedad, pero den nomber di Jesús, nos ta declara nan sano pa poder di bo palabra, oh Dios, aleluya. Obra den bida nan ki, Señor. Fortalece nan, Señor. Oh, llena nan cu bo gracia, cu bo presencia, Jehová. Oh, Tata, den nomber di Jesús, aleluya. Oh, danki, danki, nos te amamos, Señor. Danki pa e privilegio, Padre, cu bo ta duna nos, Señor, como bo yunan, cu nos por yega cu confianza, cu libertad, dilanti bo trono, Señor, pa clama, pa pidi bo, Señor, pa suplica bo, Dios de gloria, Jehová, y abo ta bira nos contesta, abo ta bira nos yudansa, Jehová. Oh, Dios de gloria, no tin manera bo, Señor. Oh, Tata Santu, y awe nochi nos ta alaba bo, nos ta bendeci bo, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, oh Jehová, aleluya. Nos no tin nada pa paga bo, Señor, pa tur e beneficionan pa cu nos bida, Señor. Danki, Señor. Danki, oh Dios de gloria, Jehová. Es el Cordero de Dios. Nos ruman por lanta para y canta El cantica que cuente nan fue cera. Amén. inmolado en la cruz, digno de la gloria y el poder, la sabiduría suya es, al que está en el trono sea el honor. Gloria al Señor, aleluya. Oh Tata, bo ta santo, bo ta un Dios todopoderoso, Señor. Oh Tata celestial, Señor, nos ta duna bo gloria, honra, alabanza, Señor. Paso solamente abo merece, Señor. Solamente abo merece tur gloria. Solamente abo merece tur honra, Jehová, aleluya. Oh Tata Santo, y bo yunan ta alaba bo, y bo yunan ta exalta bo awe nochi, Señor. Oh gloria, gloria, gloria a Dios. Y awe nochi nos ta bisa bo, Santo, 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 bo ta, oh Dios. Oh gloria al Señor. Oh precioso bo ta, mi Señor. Ante ti, adorando frente al mar de cristal, entre las multitud, en la sombra y me habré de postrar y mi canto oiré a millones proclamando veré y mi voz oirás entre las multitudes cantar. Ah, Digno es el Cordero de Dios, el que fue inmolado en la cruz, digno de la honra y el poder, la sabiduría suya es, al que está en el trono sea el honor. Santo, santo, santo es el Señor, reina por los siglos con poder. Todo lo que existe es por Él. Todo lo que existe es por Él. Todo lo que existe es por Él. Gloria a Dios, aleluya. Oh, alabanza na bo nomber, Señor, aleluya. Oh, tata, danki, danki, Señor. Danki, oh Dios di gloria, Jehová, pa obra ku bo a hasi na krus di Kalvario. Danki, oh Dios di gloria, Jehová, pa tur loke ku bo ta hasiendo den nos bida. Pa tur loke ku bo ta sigui hasi, Señor. Oh, tata, danki, danki, oh Dios, aleluya. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? I na su nomber? Amèn. Gloria na Señor. Asina nos ta laga nos ruman Micheline den un porshon di palabra di awe nochi. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Su nomber. Awe nochi mi ta bisa Dios danki i pastor tambe pa e oportunidat aki. Amèn. Nos ta bai lesa un porshon di palabra di Salmo 69, 1 ku 3. Aleluya. Aleluya, Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Tur a hañ'é? Aleluya. Nos ta bai lesa na nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Nos ta bai hasi asina aki. Salba mi, oh Dios, pasobra, e awanan a yega te na mi alma. Mi a senk den lodo hundo, kaminda no tin lugá para. Mi a kai den awanan hundo i un diluvio ta pasa over di mi. Mi ta kansa di sklama, mi garganta. a keda tur seku, mi wowonan ta faya. Miéntras ku mi ta spera riba mi Dios. Amèn. Danki Señor, danki Hesus pa e oportunidat aki. Bo a permití nos pasa un dushi dia. Mi ta bisa bo laga e palabra yega den kada kurason di hende, tur mi rumannan. Permití nos ta pasa un nochi, un anochi felisitashon den nòmber di Señor. Amèn. Gloria na Dios, aleluya, amèn. Dios añadí bendishon na su palabra. Awe nochi, amèn. Gloria na Señor. Alabansa na su nòmber, aleluya. Asina tambe nos tambe, nos ruman Jude Theodore ku e alabansa dilanti di Dios su presensia. Laga nos ban kanta ku goso, pa nos Dios awe nochi, Gloria a amèn. Dios, aleluya. Aleluya. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Mi ta invitá e sirbidó di tèmpel pa pasa. Gloria na Dios, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Alabansa, Señor. Nos ta bai hasi orashon. Maravioso, Señor. Dios Tata, mi ta gradisí bo. Danki pa bo grasia, danki pa bo amor, danki un bia mas, Señor, nos por ta den bo presensia, Señor. Na meta pa nos por glorifiká bo santu nòmber. Mi ta pidi bo tuma kontròl di nos kurason. Kada hende soñal ku t'ei esnan den sintonia ta bendishoná nan abundantemente den nòmber di Hesus mi ta roga bo. I bendishoná Tata Dios e ofrenda tambe tur ku ta bai duna, Tata, bendishoná nan tur grandemente den nòmber di Hesus. Amèn. E kantika nos ta bai kanta bisa, En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Gloria a Dios, aleluya. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Oye, Jerusalén, qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Oye, Jerusalén, qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Oye, Jerusalén, qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles. oro, mar di cristal. Por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal. Jerusalén, Qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Oh Jerusalén, qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo Voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal. Calles de oro, Mar de cristal, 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 calles de oro, mar de cristal. Aleluya, gloria al Señor, alabanza a Jehová. Gloria a Dios. Aleluya, gloria al Señor. Aleluya. Maravilloso Señor. Dios bendiciona rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Aleluya, ken a prepara pa bay den e cristal. Aleluya. E caya di oro. Las calles de oro. E para cristal. La man de cristal. Aleluya, gloria a Dios. Calles de oro, mar de cristal, por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal, Por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal, por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro, mar de cristal, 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 calles de oro, mar de cristal. Aleluya, gloria al Señor. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Maravilloso. Grandi bo ta Jehová. Grande eres Jehová. Rumannan ken biba. Mis hermanos, ¿quién vive? Su nombre. Y a su nombre. Su nombre. Y a su nombre. Aleluya, gloria a Dios. Awe tardi aki ta un privilegio. En esta noche es un privilegio. Nos tin awe nochi. Tenemos en esta noche Pa mi para akinan. para estar, poder pararme aquí. Aleluya, gloria a Dios. Alabanza Señor. Ruman nos no ta keda hopi, No vamos a detenernos. pero fo'i ora mi yega akinan ruman, mi pia cuminsa tembla. Desde que yo me paré aquí, empiezo a temblar. Pero mi mester tene curashi Pero tengo que tener coraje, valor, pa mi por ta sigui. Para seguir. Aleluya. Spirito Santo ta tuma control. Que el Espíritu Santo tome control. Aleluya. Pa mi mes, Para mí, ami no ta por. Yo no puedo, Pero Dios si, pero yo sí. e por. Él sí puede. Paso fo'i ora Dios yama bo, Porque desde que Dios te llama, e tin un proposito. Porque Él tiene un propósito. Aleluya, gloria a Dios. Ruman nos ta bay habri nos Bijbel, Vamos a abrir nuestra Biblia Mateo 25. En Mateo capítulo 25. Aleluya. E tanten nos ta buska. Mientras estamos buscando, Nos ta alabá Señor. alabamos al Señor. Glorifiká su nòmber. Glorificamos su nombre. Pasó e ta grandi. Porque Él es grande. E ta poderoso. Él es poderoso. E ta maravioso. Porque Él es maravilloso. No tin nada imposibel. No hay nada imposible. Dilanti di Dios. Ante Él. Aleluya, gloria na Dios. Nos tur tin eh, Mateo 25. Todos tienen Mateo 25. Nos ta bai lesa eh, versíkulo 12. Vamos a leer el versículo 12. Aleluya, gloria na Dios. E palabra ta bai lesa na nòmber di Tata i Yu di Spiritu Santu. Leemos la palabra en el nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. E ta bisa asina aki. Dice así. Ma e al Ma e el a kontestá i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. Mas él respondiendo dijo, De cierto os digo que no os conozco. Aleluya, gloria na Dios. Un pensamentu kòrtiku, rumannan. Un corto pensamiento, hermanos. E título ta bisa asina aki. El título dice así. Mi no konosé bo. No os conozco. No te conozco. Mi no konosé bo. No te conozco. I dikon Dios a bisa, mi no konosé bo. ¿Por qué Dios dice no os conozco? Pueden sentar. Sí, aleluya, gloria na Dios. Ruman por sinta awor Los aki. hermanos se pueden sentarse. Aleluya, sosegá boso na pia. Amén. Descansen sus piernas. Aleluya, gloria na Dios. Alabansa, Señor. Dikon Señor ta bisa, mi no konosé bo. ¿Por qué el Señor dice no os conozco? Aleluya, gloria na Dios. Nos ta bai wak awe nochi. Vamos a ver en esta noche Dikon Dios a bisa, mi no konosé bo. por qué Dios dice no te conozco. Aleluya. Gloria na Señor. Nos ta bai wak den Mateo 25, Vamos a ver en Mateo 25, versíkulo 1. versículo 1. Ku ta bai bisa asina aki. Dice así. E ora ei, e reino di shelu lo ta di kompará ku 10 bírgen, ku a kohe nan lampi i a sali pa bai buska un pa bai buska. Aleluya, gloria na Dios. Gloria na Señor. Bai kontra. Alabansa, Señor. E ora ei, e reino di shelu lo ta di kompará ku 10 bírgen ku a kohe nan lampi i a sali pa bai pa kontra ku e bruidegom. Entonces el reino de los cielos será semejante a 10 vírgenes que tomando sus lámparas saliendo a recibir el esposo. Aleluya. E 2 ta bisa asina aki. 2 dice, E sinku di nan tabata bobo i 5 di 5 tabata sabí. Cinco de ellas eran prudentes y cinco insensatas. E 3 ta bisa asina aki. E Pa 3. sobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Las insensatas tomando sus lámparas no tomaron consigo aceite. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Mas las prudentes tomaron aceite en sus vasijas juntamente con sus lámparas. Awor mientras ku e bruidegom tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Y tardándose el esposo, cabecearon todas y se durmieron. Aleluya, gloria na Dios. Einan mi ta bai papia kuenta di 10 bírgennan. Voy a hablar de los 10 vírgenes. Anto el a bisa, Dios a bisa, mi no konosé bo. Dios dice, no os conozco. Dikon e no konosé. ¿Por qué no los conoce? Pasó e sinku bobonan, Porque los cinco insensatas nan tabatin lampi, pero nan no tabatin zeta. tenían su lámpara, pero no tenían aceite. E sinku sabínan, Las cinco prudentes nan ta kana ku nan lampi, caminaban con sus lámparas anto nan tin zeta huntu kuné. y tenían también aceite junto con ellos. Reserve. Reserva. Ora e zeta ku nan lampi ta kaba, Cuando el aceite en su lámpara se acaba, nan tin reserve pa nan por sigui. tenía reserva para seguir. Aleluya, gloria Señor. Rumannan, Hermanos, e palabra no ta pa hende djafó. la palabra no es para los de afuera, E ta di nos mes ku ta den iglesia. es para nosotros aquí en la iglesia, Ku ta sirbi Dios. que servimos a Dios, Ku ta alabá Dios. que alabamos a Dios. Tur dia nos ta akinan. Todos los días estamos aquí, Nos ta hasi orashon akinan. oramos aquí, Nos ta hasi orashon na kas. oramos en la Nos ta casa, hasi orashon na trabou. oramos en el Bo ta trabajo, koriendo outo, bo ta hasi orashon. corriendo a tu carro, manejando Pero- tu carro horas. Yega un momento, Pero llega un momento Dios ta bai bisa, mi no konosé bo. que Dios te va a de- va a decir, no, no os conozco. E kos ta tristu, ruman. Eso es triste, hermanos. Pa bo, pa bo pasa tur bo tempu nan, Para pasar todo tu tiempo bo ta alabá Señor, alabando al bo ta Señor, glorifiká su nòmber. glorificando su nombre, Ora dia yega el a bisa, mi no y konosé bo. para que cuando el día llegue, Él te dice, Bo ta bai "No os pensa conozco". bo mes, Vas a pensar, pensa bo mes, vas a pensar, kiko mi a hasi? ¿qué hice? Kiko mi no ta hasi? ¿Qué no hice? Kiko ku ta robes di mi? ¿Qué es, qué está equivocado? Pero bo mente ta traha, por ta e ta traha robes. Pero quizás tu mente no funciona bien. Aleluya, gloria na Dios. Alabansa Señor. E sinku sabinan, Aleluya, gloria na Dios. Las cinco prudentes Nan a kana ku nan lampi i zeta. Tenían su lámpara y aceite. E zeta ta nifiká Spiritu Santu. El aceite representa el Espíritu Santo. Pero si bo ta bini akinan, nan bo ta buska Spiritu Santu, Pero si usted viene aquí y está buscando del Espíritu Santo, Spiritu Santu ta guia bo. el Espíritu Santo te guía. Ora e guia bo Cuando te guía pa bo yega na Dios, para llegar a Dios, ora eh, tròmpèt zona, cuando suenen las trompetas, e bridegroom ta yegando. el esposo está llegando. Ora e yega, Y cuando llega, e sabinan ta bai huntu kuné. las prudentes se van con él, E pasó e prepará. porque están preparados. E ta ward'é. Están esperando a él. Esaki ta nos rumannan. Esos somos nosotros, hermanos. Nos iglesia. Nosotros aquí en la iglesia. Akinan nos ta buska Dios. Aquí estamos buscando de Dios. Nos ta warda Estamos esperando su tempu. su tiempo. Ora e bini Cuando Él viene, pa nos bai kuné. para ir con Él. Ken ku ta warda Señor Hesus? ¿Quién está esperando al Señor Jesús? Ora e bini pa nos bai kuné. Para cuando llega, para ir con Él. Aleluya. Gloria na Dios. Awe nochi, En esta noche, mi ta bisa boso. yo les digo, Ami ta warda Hesukristu. yo estoy esperando a Jesucristo. Maske mi ta tembla, Aunque estoy temblando, maske mi kurason ta ansha, aunque estoy ansioso, pasó mi sa e ta bini. porque yo sé que Él viene. Mi no ta keda kas. No me quedo en la casa. Kon kos ta mi no ta keda kas. No importa la situación, no me quedo en la casa. Mi ke ora e bini pa mi tei. Quiero que cuando Él venga, que yo esté, Pa e no bai laga mi. para que no me deje. Abo. ¿Y usted? Abo tambe? ¿Usted también? Aleluya, gloria Señor. Alabansa Señor. Nos ta wak versíkulo 9. Vamos a ver el versículo 9. Ma e sabinan a kontestá bisando, no. Nos ta den 8. I e bobonan a bisa e sabinan duna nos poko di boso zeta pasobra nos lampinan ta bai paga. Y las insensatas dijeron a las prudentes, dadnos de vuestro aceite, porque nuestras lámparas se apagan. Ma e sabinan a kontestá bisando, no, no ta bai tin sufisiente pa nos i pa boso. Tambe mihó boso bai kon serka bendedónan i kumpra pa boso mes. Mas las prudentes respondieron diciendo, para que no nos falte a nosotros y a vosotros, id más bien a los que venden y comprad para vosotros mismas. Mientras ku nan a bai pa kumpra e bridegroom a yega e esnan ku tabata prepará a drenta bai ku bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu, i e porta a wòrdu selá. Pero mientras ellas iban a comprar, vino el esposo y las que estaban preparadas entraron con él en las bodas y se cerró la puerta. E porta a sela, ruman. La puerta se cerró, hermano. E bruidegom a yega. El esposo llegó. El a bai ku e sinkonan. Llevó a los cinco, Sinku sabínan. Las cinco prudentes, E sinku bobonan a keda atras. y las cinco insensatas se quedaron atrás. Dikon nan a keda atras? ¿Por qué se quedaron atrás? Paso nan no tabata no ta prepará. Porque no estaban preparados. Tin hopi bia, ruman, Muchas veces, hermanos, nos ta bin den iglesia. Venimos a la iglesia. Mi no ta bai den detaye di e kosnan. No voy en detalle de las cosas, Paso e Beibel ta papia bon kla. Porque la Biblia habla bien claro. Si bo bin akinan, Si vienes aquí, bo bin buska Dios. Vienes a buscar a Dios. Pero bo mester wak kon bo ta buska Dios. Pero tienes que ver cómo estás buscando de Dios. Nos ta bai wak despues kiko e Beibel ta siña nos. Después vamos a ver qué nos enseña la Biblia. E Beibel, La Biblia, bo ta na kas, bo ta siña Beibel. Estás en la casa, estás leyendo tu Bo bin Biblia. iglesia, bo ta siña En Beibel. la iglesia vienes y estudias la Biblia. Kada versíkulo, ruman, Cada versículo, hermanos, e tin nifikashon tiene su significado. Kon pa bo siña di Beibel. Cómo estudiar la Biblia. Aleluya, gloria na Dios. Alabansa, Señor. Ora pastor bini, e ta prediká. Cuando el pastor predica, El a habri Beibel, el a duna bo 10 versíkulo. Abre la Biblia y te da 10 versículos. Abo tin papel, bo tin potròt, bo ta anotá. Tienes tu libreta, tu lápiz y estás anotando. Ora bo yega kas, bo ta sigui lesa. Cuando llegas a la casa sigues leyendo, Bo ta repasá e mensahe. Vuelves a repasar ese mensaje Bo ta siña e palabra di Dios. Y aprendes la palabra de Dios. Pero bo ta na trabou tambe, bo tin bo telefòn, bo tin bo Beibel, En el bo ta lesa palabra. En el trabajo también tienes tu Biblia, tu teléfono, puedes leer la palabra. Lokual ku bo no komprondé, Lo que no entiendes, preguntá Dios. Pregúntale a Dios. I Dios ta siña bo. Y Dios te lo va a enseñar. El a duna bo su spiritu, Él te dio su espíritu, su spiritu, su espíritu e tin poder tiene poder pa siña bo. Para enseñarte. Aleluya, gloria al Señor. Alabansa na Jehová. Gloria na Dios. Aleluya, alabansa na Señor. Gloria a Dios. Spiritu Santu ta siña bo. Su Espíritu Santo te enseña. Ora bo ta bai drumi, bo ta lesa bo Beibel. Antes de dormir lees la Biblia. Bo lanta mainta, bo ta lesa bo Beibel. Levantas en la mañana, lees la Biblia. Bo yega iglesia, bo ta lesa bo Cuando Beibel. llegas a la iglesia, lees la Biblia. Pero e bobonan Pero las insensatas no ta prepará. No están preparadas. Ora nan a yega nan ta bisa, Señor, Señor, Cuando llegaron dijeron: Señor, Señor, habri pa nos. Ábrenos. El a bisa, Y él les dijo: mi no konosé bo. No os conozco. Paso nan no ta prepará. Porque no estaban preparados. Paso nan no ta buska Dios. Porque no estaban buscando de Dios. Na nan mente, En su mente, nan bin iglesia, ellos vienen a la iglesia, nan bin buska Señor. Vienen a buscar al Señor. Pero Señor ta bisa, Pero el Señor les dice: si bo no buska Si no me buscas, promé reino di shelu, si no buscas primeramente el reino de los cielos, mi no konosé bo. No os conozco. Aleluya, gloria al Señor. Alabansa, Señor. Nos ta bai wak na Mateo 7. Vamos a ver en Mateo 7. Gloria na Dios. Alabansa, Señor. Gloria na Dios. Nos ta bai wak tin dos porta. Vamos a ver que hay dos puertas. Aleluya. Mateo 7, 13. Mateo 7, 13. Drenta dor di e porta smal. Entrad por la puerta estrecha, Pasobra hanchu ta e porta porque ancha es la puerta espasio, espasioso e kaminda ku ta hiba na destrukshon. y espacioso el camino que lleva a la perdición. I hopi ta esnan ku ta drenta dor di dje. Y muchos son las que entran por ella. Hopi ta drenta dor di dje. Muchos son los que entran por ella, E porta hanchu. por la puerta ancha, Esun ku ta hiba bo den destrukshon. el que te lleva a la destrucción. Aleluya, gloria Señor. E versíkulo 14, Versículo 14. pasobra chikitu ta e porta i smal e kaminda ku ta hiba na bida i poko ta esnan ku ta hañ'é. Porque estrecha es la puerta y angosto el camino que lleva a la vida, y pocos son los que la hallan. Rumannan, Dios ta bisa, Hermanos, Dios dice, E ta ke tur su yunan ta salba. quiere que todos sus hijos se salvan. E ta ke nos tur ta salba. Quiere que nos, todos nosotros nos salvamos. Pero ta Nos- poko seamos salvos. ku ta salba. Pero pocos son los que se salvan. Aleluya, gloria na Dios. Dikon, ta poko ku ta salba. Son pocos que se salvan. Paso ta poko ku ta buska reino di Dios. Porque son pocos los que buscan el reino de Tin Dios. hopi ku ta buska kos di mundu. Muchos buscan las cosas del mundo. Manera ruman Johnny ta bisa djadumingu anochi. Como el hermano Juni dijo el domingo en la noche, Satanas ta bini e ta prepará, e ta mustra hopi kos. Satanás viene y muestra muchas cosas, Pero pa gaña bo mente, pero para enredar tu mente. pero no ta berdat. Pero no es verdad. Dios ta akinan, Dios está aquí, e ta siña bo, Él te enseña, e ta mustra bo, Él te muestra, e ta kana ku bo, Él camina contigo, e ta tene bo man Él te tiene de la mano pa bai ku bo. para llevarte. Yega na un kaminda, Cuando llegas un camino bo ta hala atras, que te echas atrás, bo ta hala atras, te echas atrás, Dios ke kana ku bo. Dios te lleva de la mano. E ke kana ku bo. Te lleva de la Pero mano, bo ta keda hala atras. pero hala- sigues retrocediendo. E laga bo man lòs. Y Él suelta tu mano. E ora ei, dia yega, Y llegará el día, bo no por bai man. cuando llegue el día no puedes ir. Aleluya, gloria al Señor. Alabanza a Jehová. Gloria al Señor. Nos ta ku Mateo 7. Vamos a ver en a Mateo 7, Aleluya, gloria a Dios. 21. 7, 21. Ku ta bisa asina aki? No ta tur hende ku bisa Señor, Señor, lo drenta e reino di shelu. No todo el que dice Señor, Señor entrará en el reino de los cielos, Ma esun ku hasi e boluntat di mi tata ku ta drenta shelu. sino el que hace la voluntad de mi Padre que está en los cielos. Esun ku ta hasi boluntat di mi tata ku ta drenta den shelu. Drenta den shelu. El Padre está en los Aleluya, gloria na Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Esun ku hasi e boluntat di mi tata ku ta den shelu. Amén. Korekto. Aleluya, gloria na Dios. Gloria a Dios. Esun ku ta hasi boluntat di mi tata El que hace la voluntad de mi Padre ku ta den shelu. que está en los cielos. Gloria na Dios. Pero hopi di nan ta sinta akinan nan, Pero muchos de ellos están sentados aquí, nan ta warda binida di Jesus. esperan la venida de Jesús. Pero ruman, aleluya, gloria na Pero Dios. hermanos, Alabanza Señor. gloria O a la Dios. tròmpèt zona tur hende ta tende. Cuando suene la trompeta, todos van a escuchar, Pero poko ta bai. Poko ta bai. Cuando suene la trompeta, no todos van a escuchar. Si? Los salvos van a escuchar. Van a salvar. Son salvados, escuchar. Gloria a Dios. Aleluya, gloria Señor. Pero tin un kaminda mi no kòrda el a bisa tur hende lo mir'é. Todos ojos lo verán. Mi no kòrda na unda. Tur hende lo mir'é. Sí. Pero esun ki ta salba ta bai. Pero los que son salvos se van. Aleluya, gloria a Dios, alabansa Señor. Rumannan, Hermanos, mi ta bisa bo awe nochi. Te digo en esta noche, Den dos kamindanan. En los dos caminos. Na unda bo ta para? ¿Dónde estás parado? Aleluya, gloria a Dios. Nos ta bai terminá awor aki. Vamos a terminar aquí. E palabra ta bisa. La palabra dice. Dios ke salba bo. Dios te quiere salvar. Dios a bini pa salba bo. Dios viene para salvarte. Dios a yama bo pa salba bo. Dios te llama para salvarte. Pero esun ki ke salba ta salba. Pero el que quiere ser salvo se salvará. Aleluya. Gloria Señor. Alabansa Jehová. Gloria a Dios. Alabansa Señor. Dios di gloria. Awe nochi mi ta bisa bo ruman. En esta noche te digo hermanos. Gloria a Dios. Pa bai ku Señor. Para ir con el Señor. Dios ora bin buska nos mi rumannan. Cuando Dios nos viene a buscar. Unda abo ta para? Donde estarás tú? Unda bo ta para? Donde estás parado? Den kaminda anchu? En el camino angosto. Of camino ancha. Kaminda smal. O el camino angosto. Dios ta yamando bo. Dios te está llamando. El a bisa bo e ta bin buska bo. Dice que te viene a buscar. E bini pa buska bo. Viene a buscarte. E sinku sabinan prepará nan a drenta bai. Las cinco prudentes preparadas se fueron. Porta sera. La puerta se cerró. Pero sinku bobonan a keda afó. Pero las cinco insensatas quedaron afuera. Awe nochi rumannan mi ta bisa bo. En esta noche hermanos yo los digo. Bo ta den banda sinku bobonan òf sinku sabinan? Estás del lado de las cinco prudentes o las cinco insensatas? Aleluya, gloria a Dios, alabansa Señor. Aleluya. Altar ta abri. El altar está abierto. Si bo ke para den banda di sabinan, altar ta abri. Si quiere estar del lado de las prudentes, el altar está abierto. E si bo si bo ke para den kaminda smal, porta eh, altar ta abri, rumannan. Si quieres caminar en el camino Ban lanta angosto, el para altar awe está nochi. abierto. Aleluya, gloria a Dios. Ban lanta para awe nochi. Pongamos de pie. Dios ta yama bo, ruman. Dios te llama, hermanos. Aleluya, gloria a Dios. Si bo ke para na kaminda smal. Si quieres caminar en el camino angosto. Aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Gloria a Dios. No tengas miedo. Alabanza, Señor. Él volverá a levantarnos. Él lo prometió. Gloria a Dios. No pierdas tu fe. El tiempo es corto ya. Nunca desmayes y una corona él te dará. Él volverá allá en las nubes a levantar todo aquel que le fue fiel. Él volverá pronto, muy pronto. Prosigue firme hasta la meta final. Él volverá allá en las nubes a levantar Aleluya, gloria al todo Señor, aquel alabanza a que Jehová. le fue fiel. Thank you, Señor. Rumannan, Hermanos, no keda no se queden. pa Dios bisa mi no konosé bo. No deje que Dios te diga, no os conozco. Bin, bin. Venga, venga. Bin, bin. Venga. Dios ta warda bo, ruman. Dios te está esperando, hermano. Dios tin palabra pa bo, ruman. Dios tiene palabra para ti también, Tin hermano. palabra pa enkurashá bo. Palabra para animarte. Bin, bin. Venga. Aleluya, gloria al Señor. Señor. Queremos aprovechar para saludar a los que están sintonizando a través de Facebook y también YouTube. Gloria al Señor. Tenemos sintonía aquí desde Bonaire. Tenemos los hermanos allá en Curazao. Dios les bendiga ricamente. Gloria al Señor. Raichelin Duval manda saludos. Gloria al Señor. Desde Colombia tenemos al pastor Edward Sánchez de Mituba Upesa, allá de Colombia. Dios le bendiga, pastor. ¿Cuánto le mandan saludos? Gloria al Señor. Recibe saludos de la iglesia aquí de Bonaire, pastor Edward. Gloria al Señor. Diana García también. Dios bendicionamos ricamente. Aleluya. Y Dios bendiciona cada un cu ta den sintonia. Amén. Gloria al Señor. Dale like. Pa asina nos por haña bo nomber. Asina nos por pasa e saludonan pa bo tambe. Gloria al Señor. Dios bendiciona bo ricamente. Aleluya. Gloria a Jesús. Sigui adora bo Dios, mi rumannan. Sigue adorando tu Dios, hermanos. Mi rumannan ku ta na altar, sigui klama na Dios. Los hermanos que están en altar, sigue adorando a Dios. I abo ku ta na bo stul, si bo ke pasa, pasa libremente un ratu. Usted que está en su silla, si quiere pasar, pase libremente. I rumannan ku ta den sintonia tambe, klama na bo Dios. Los hermanos que están en sintonía también, clama a tu Kada un Dios. di nos sa kiko por stroba nos Cada uno de nosotros sabemos qué nos estorba pa por sigui avansá den e kaminda di Dios. para seguir avanzando en los caminos de Dios. Dios ta un Dios misericordioso. Dios es un Dios misericordioso. Dios no ke pa ningun di nos keda. Dios no quiere que nadie se pierda. E no ke pa ningun di iglesianan keda. No quiere que ninguno aquí en la iglesia se pierde. Pero mas bien e ke pa nos tur bai. Él quiere que todos nosotros vayamos. E sinku bobonan ku a keda. Las cinco insensatas que se quedaron. Palabra di Dios ta bisa bon kla. La palabra de Dios dice bien Nan claro. no a keda pa motibu di fornikashon ni adulterio. No quedaron por motivo de fornicación ni adulterio. Ni pasobra nan a mata ni ni tampoko hòrta. Ni porque mataron o, o hurtaron. Pasobra nan a keda den konformista. Porque estaban en conformismo. Nan a keda satisfecho ku lo ku e tiki ku nan tabata tin. Estaban satisfechos con lo poco que tenían. Pero tur dia, mi rumannan. Pero cada día, hermanos. Dios ke pa nos ta yen ku su poder. Dios quiere, quiere que estemos llenos de Tur su poder. dia e ke pa nos ta yen ku su presencia. Todos los días Él quiere que estemos llenos de su presencia. Pasobra te ainda, mi rumannan, nos ta biba den un mundo pecaminoso. Porque todavía estamos viviendo en el mundo pecaminoso. P'esei tur dia. Por eso todos los días. Tur dia. Cada día. Nos mester ta hunto ku Dios Todopoderoso den nos kurason. Tenemos que tener a Dios en nuestro corazón. Unda ku nos pasa, unda ku nos bai. Donde sea que vayamos. Meditá riba Dios su presencia. Medite la presencia del Señor. Sòru pa nos lampi ta yen di zeta. Procura que tu lámpara está lleno de aceite. I pa nos pa nos tin zeta di reserva tambe. Para que tengas también de reserva. Pasobra e dia lo yega. Porque el día llegará. E dia lo yega. Ese día llegará. E dia lo yega. Ese día llegará. Anto kiko lo bai prueba? ¿Y qué vas a hacer? E trabou ku kada un di nos tabata hasi. El trabajo que hiciste. E kandela. Ese, ca es e el kandela bai fuego. prueba, e lo bai prueba e trabou. El fuego va a probar. Lokual kada un di nos a hasi riba tera aki. Cada obra que cada uno hicimos aquí en la tierra. Dios no ke pa nos, pa niun di nos keda. No, no queremos que nadie E se quede. sinku bobonan a keda. Esos cinco insensatas Nan se a keda quedaron. lamentá. Se quedaron lamentando. Ora nan a kore bai bati na porta. Cuando llegaron a la puerta. Bisa, Señor, habri pa nos. Dijeron, Señor, ábrenos. Ya tabata lat kaba. Ya era demasiado tarde. Ya tabata lat kaba. Ya era demasiado tarde. P'esei awe nochi. Por eso en esta noche. Si bo sa ku tin algo. Si sabes que hay algo. Ku por stroba bo. Que te impide. Pa bo no bai ku Señor Jesús. Para no, que no vayas con Hasi Cristo tur lokual ku Jesús. ta posibel. Haga todo lo Pa bo posible. deshasi di e kos Para ei. deshacerte de eso. Pasobra Dios ke pa nos tur bai. Porque Dios quiere que todos nos vayamos. Sigui adorá bo Dios awe nochi. Sigue adorando a tu Dios en esta Clama na noche. dje awe nochi. Clama a Él en esta E ta noche. yen di misericordia. Él tiene misericordia. Yen di compasión. Él tiene compasión. Y E ta aki den awe nochi. Está aquí en esta noche. Si ainda tin algo ta stroba bo. Él dice, todavía hay algo que te estorba. Si kisas un dia. Si quizás un día. Bo tabata yen di zeta. Estabas lleno de aceite. Bo lampi tabata yen di zeta. Tu lámpara estaba llena Pero de awor aceite. ku ta bashí. Pero ahora está vacía. Ainda tin oportunidat. Todavía hay oportunidad. Awe nochi tin oportunidat. En esta noche hay oportunidad. Pasa dilanti aki. Pase aquí al altar. Bin rekonsiliá. Venga a reconciliarte. Anto si bo lampi ta yen di zeta. Si tu lámpara está llena de aceite. No keda satisfecho ku lokual ku tin den lampi ei. No te conformes con lo que tienes en esa lámpara. Awe nochi. En esta noche. Bisa Señor. Diga Señor. Mi ke mas di e zeta Quiero ei. más de ese aceite. Mi ke mas di bo presensia. Quiero más de tu presencia. Mi ke mas di bo unshon. Quiero más de tu Mi unción. ke mas di bo gloria. Quiero más de tu gloria. Mi ke mas di bo poder. Quiero más de tu poder. Ata mi aki, Señor. Aquí estoy, Señor. Papia ku bo Dios awe nochi. Habla con tu Dios en esta noche. Volverá allá en las nubes a levantar todo aquel que le fue bien. Él volverá pronto, muy pronto. Nos sigue firme. Danki, Señor Dios. Gracias, Señor. Danki pa bo presensia, Señor. Gracias por tu presencia, Señor. Danki pa oportunidat kada dia bo a duna nos. Gracias por la oportunidad cada día que nos das. Danki pa bo miserikòrdia. Gracias por tu misericordia. Danki pa bo grasia, Gracias Señor. por tu gracia, Señor. Ku bo yudansa, Papá. Con tu ayuda, Señor. Tur dia, Jehová. Cada día, Nos ta Señor. brasa bo grasia. Abrazamos tu Nos ta gracia. bra brasa bo miserikòrdia, Abrazamos tu Señor. Nos ta misericordia. brasa bo presensia, Señor. Abrazamos tu presencia. Danki pa bo yudansa, Señor. Gracias por tu ayuda, Señor. Nos ke yega te na final, Jehová. Queremos llegar hasta el final, Nos no Señor. ke ta e sinku bobonan, Señor. No queremos ser las cinco Pero insensatas. Tata, Pero Padre, Nos ke ta sinku sabinan, queremos Jehová. ser las cinco prudentes. Nos ke bai, nos ke bai den gloria. Queremos ir contigo allá en gloria. Nos ke bai kana riba kayanan di oro. Queremos caminar por las calles de Nos ke oro. bai mira e lamannan di, di kristal. Queremos ver los mares de cristal. Danki di antemano, Gracias de Señor. antemano, Bo ta Jehová. buska bo iglesia pronto. Pronto vienes a buscar tu Danki pa iglesia. e promesa presioso aki, Señor. Gracias por esta preciosa promesa, Señor. Danki pa bo palabra, Jehová. Gracias por tu palabra, Jehová. Prosperá bo palabra, Señor. Prospera tu palabra, Señor. Den kada kurason, oh En Dios. cada corazón, oh Dios. Bendishoná bo iglesia, Papá. Bendice tu iglesia, Esnan papá. den sintonia, Señor Los que Dios. están en sintonía, oh Dios. Rònt mundu, Jehová. En todo el mundo, Bo ta Jehová. skucha i mira i risibí palabra, Que Señor. están escuchando y viendo tu palabra. Bo gloria, bo presensia ta ku nan kontinuamente, Que tu Señor. gloria, tu presencia esté con, con ellos continuamente, Señor. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn. Amén. I amèn. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? I na su nòmber. A su nombre. I na su nòmber. A su nombre. Kuantu ta sabí awe nochi? ¿Cuántos son, son prudentes en esta Kuantu ta noche? sabí aki awe nochi? ¿Cuántos son prudentes en esta noche? Amèn. Dios ta bin buska e sabínan. Dios viene Amèn. a buscar a los prudentes. Gloria na Señor. Gloria a Dios. I nos ke invitá. Amén. Queremos invitar. Amèn. Nos tin un bishitante den medio di nos awe nochi. Tenemos un visitante en medio de nosotros en esta noche, Edward Cardoso. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor. Dios le bendiga ricamente. Amén. Amèn. Gloria na Dios. Bienvenido a la casa del Señor. Amèn. La puerta está abierta siempre para cuando usted quiere venir. Amén. Gloria na Hesus. Y dice que todavía no quiere aceptar a Cristo. Amén. Amèn. No lo piense mucho. Amén. Cristo viene pronto. Amén. Así Gloria es. al Señor. Gloria na Hesus. Mi rumannan por sinta. Amén. Mis hermanos se pueden sentar. Nos ta invitá nos rumannan ku ta den sintonia Invitamos a los hermanos que están en sintonía pa ta ku nos djaweps aki. Amèn. para estar con nosotros este jueves. Otro servisio lo ta presioso Otro servicio precioso na enkargo di hubentut. al encargo de los jóvenes. Amèn. Amèn. Tur iglesia t'ei, Para que toda la iglesia esté. Manera m'a bisa djadumingu, Como ya dije el domingo, e servisio ta na enkargo di e grupo ku a menshoná. el culto será al encargo del grupo mencionado, Pero ta pa tur iglesia. pero es para toda la iglesia. Amèn. Dios bendishoná mi rumannan, te ku djaweps ku Dios. Dios les bendiga hasta el jueves. Gloria na Señor. Alabansa. Mi casa y yo serviremos a Jehová. Ya decidimos darle todo a nuestro Dios. Nuestra esperanza es Jehová, Dios de Jacob. Mi casa y yo serviremos a Jehová.